إلينا سبيلا لإفساد ذات بيننا. O ga na ka honta gundi, o xonno ɲankannoyi, i ra ntaxa kille kitte ga rono naxa. Hari qabila nu ku ga na korosiya, an da qabila xa ga nta hari gemme, ken nan toxo xa naxa duna soron kun na maxa kentu. I ga na kentu ta, i na lora ɲa kitta xa maxa. Alyahudiyanu i turi me ga kotono. I yimme durunta gemme, xa Alla farisennen xibaren ga na ri, i su na gemuna xoni. Alla ma تحسبهم جميعا وقلوبهم شتى. Mahamadu, an ga ni wari, an na simmana i su na dobe ya, i su na munta dobe. Ken misalen bola banta an nan kata tunu. Président do ministre. Est-ce que i wa ŋa ne? I nta ŋa ne. Ministre a ro korne be kebe, président xa hay ke ɲa kamma. Xa ke ta an ga ni wara na simmana ko, i hay me kamma, ko i su ni anni bane ya. Président ni, a di ministre, monsieur kada, monsieur kada. An ga na ku sondo mun bogo ni ko i me. Ministre ke, a ga na bogo ba ki gollen ŋa, a bugu tala ga ne, gella ma karni bana. Xa i su haga kahiyane, na koy sellanga. ولذلك Annabi عليه الصلاة والسلام, a ga ri Madina, nafiqunu ku ga ni a torono. Saybanu ga na kannandi Annabi nafiqunu ku, an do ɲamarni ba, woni xannen kutu. Na sakka bunjawu jina bagandi, Zadul Masiri no, Abdullah ibn Ubay ibn Sululu, nafiqu ɲimma gendi ke go. Lemme ke ga ra habe ke silamaxun xanu, nanti an xalasi, a nafiqaxun ga ra ga ra hammi buru, a daga Annabi ya sagata صلى الله عليه وسلم, nanti Annabi na mini, a ga na jibe mini, a na kutten toxo, i na beri habay, i habana Annabi ji kutte ke mini, ma sonno be ke na noro, a na nafiqaxun ga ra. Annabi ti, ok, jimberi ya. A ra jimme ay golle ŋa Annabi mini, صلى الله عليه وسلم, a daga ji kutte beri haben ŋa, haben dara ke ga. A ti no, baba, n daga Annabi a banŋe, n ga ta mini, na ji kutte bera ŋa, an na mini, kudo, an condo be ke na noro, parce que an bay na fa hunya kamma, a ti lemme ke na, haradi ma busi ngalle, ayan basuke. Wallahi billahi. Zadul Masiri mbay. في علم التفسير لابن الجوزي رحمة الله عليه. Lemmen na famu nan da ni ma ka hagira Annabi ya ka. Ala ka hanya wutu. Habe nan di ni gara kariyata. Habe mura kare kata Annabi xoje. I ga kiɲe Annabi ta wara, a da wara. Saybanu kuti Annabi, nafiqunu ku Annabi killon kinoy, o ni kari. A ti konin kanna soron na maxati Muhammadu, a hay saybanu ŋalla me ga me karini. Amma kanu ku zoroyi, an tan kanu hindu de. Xoron xawa kanna ke ay gacce, sagamo, soro ga kebe konno. I dun do kasinu wari lenki, xummane, ndi na kammoxo, sere nan xawa na ke gane bata. Annabi da ke da bari kisiye ga Annabi kamma, i da Annabi toro na toro amuniya, a ti nti karni. Kota yogo nan taxi harenŋa, a ga daga na bogu Sa'ad bin Ubadata, tungalle meɲa, kuɲa holi Madina, ya na Annabi ku gallu, na taxundi di, Annabi danginte ya, Abu Sare keta, soronga taxunu, masala la ga masaranga, silaminu ŋiya, nafiqinu ŋiya, le wulenu ŋiya, keta, Abu Sa sigi kita na honne, nanti na honne kawandi ta. A ga sigi ta, Abu Layba bin Sulul wono, a ti, "لا تخبرونا، لا تخبرونا." Xa maxa xobe woro yi de, a ga do Annabi. Annabi ga sigi, a jinu gullun laga, ti xa dange fare wa timmi buru. A ga gandaro Annabi, a ga gandaro fare, a haydo, haren ke tana ɲa. Annabi musi kawandi honne, Abu Layba bin Sulul kati Muhammadu, Muhammadu xibaru ɲa honne, be ga nan caga tanka walla miside an na kawandi. Ko woren ke masala liŋe, an da harama gun doro ha. Saybanu mbutu. Xa ta dabari Annabi no, Annabi a garna kawandi, Annabi kontine, direye ngiri, fonni ninne, i ga ma me katu. Annabi ni kalimandi. A ga kiɲe kata Sa'ad bin Ubada, ha, a ti Sa'adu, deben ni xa foyi. Alla ko me ke lenki xadi a butuwa de. Abdullah ibn Ubay ibn Sululu, ndanginte, nga sigi nanti nga honne masala nga ta, a buguti himmo go nga ra saga ndara. A ti Annabi, insha Allah, o an ga ra ko moxo be, Allahu ni debe ke. A do kuwa ɲa tunka lemmu. Annabi ke debe taxu torantan kitare Annabi. An na tu ke yugo kundo Abdullah bun Ubay bun Sululu. Annabi katta milla gari. O da ganu tundu ke na ya ɲa torenŋa. Alli yenga mugita, a ken tore ke xibaren kusa bayi, ken ɲa hasdaxun bama. Xa annabi Alla ga na duŋe, a ra nta kiɲene ŋa, a wa ra ta ni sago na bari. N ga daga sura xuma ɲa mama xunŋa arapaɲo, sura xew ga ni salli ti alimami ɲani. Bon, a salli ti farla jallu mbane, kutuba heti. Alwana hafidi ɲani. N ga na ke tanda salle ke yepa sura ko kusu ɲa gali hada ma kuntu kontani, masha Allah. N ga na ke ɲigo hayi, abada, abada ma soyi katti. Ke kura. Ha? Misire muma, lemine xise. A subi ndarno, ma hono gari ɲingo daga, na sumu. Xanda ga na me kuɲi bireno, ma ga toxi ngoti. A ken xa ɲi ken balasiya. An ga do ken maxura, ke du taxen dayre, nda sura xumulli ngari, nti xan ta xure ngoyinga. Ke xiri sede, a hayindi moxo kattinga, min cagondi de. Bon, i ti ya hayindi moxo na kunduwa, ndi hari kata xaxanuwa. Bon, i ti imam, o ku, o ranta ho ho ko nada hina. A ga na digame ko nan na bire, walla a ga na ho ɲa bire, o na digamu, nda ga ni ho ɲana, a wa sarna ŋayba. Porno bayro kunne. O ken noxondi ta, ba a ragi kare, min ta alhamdulillah rabbil alamin. Ndoxoni ngolle. Boy ku surate kanan kawu. Attention, andi maxa me hutay. Hari association ni man kawu. Andi maxa me hutay de. A gida ɲaxare, an ga da mundu yahu. A ga tintay. Daga kara tana haylan kuno. Mungudo ke. Kene daga ngandu ɲini hili, a ga koto yaxuwa. Wa, kama inna Cheikh Omar. ورابعا، fayda naxatandi be ga kaho, o ga na kahime, a ga kebe sironoy, يزداد المحبة بيننا, xanuye ɲa ɲidini o naxa, ma kundu. Hari ke association o taxe kundu, na maxa ti a taxe yimme de. Docteur ma yi na ra kundu ye ɲoppa. Wallahi, a da min ɲa xalasin ton kita, mati nke, bon ke dallari ni. Ka hon, o ga na kahi, a na xanuye ɲa ragana, na jidi o naxa. وخامسا، sabu karagandi be ga yi, fayda karagandi be ga kahonŋa, نجد حقوقنا في أوروبا. O duruwonu, o ni kitte Europe noxondi, o ga na kahi. O ga ma kahi, o duruwonu ku, o ranti kitta. وسادسا، fayda tumundi be ga kappenŋa, فيها معاونة لضعفائنا, o no lampunto ɲa demana. O lampunto a do mukkunu. Misidu wata kundu. Misidu baga ma xayna. Misidu yogono xani luwaye ɲa tugana. Yogono xa xadi xobowa. Sere be ga na ri xumbare. Xana suma bano. A xada kamande ma. Anay a kama maharri me hinane. وسابعا، fayda ɲerundi be ga ro ga na kahimi, o na seytane ya xatana, o na butten birinday. Bawa ken da munda on kahi. وثامنا، fayda segundi be ga no, فيه دواء نافع لكثير من الأمراض النفسية. O ga na kahi, fayda tana be ga yi, a no jarana yonkinu ku watti gabe o yonkinu kudi, a ni jarana, dundaraxu, a na bogo naxa, hasidaxu, a na bogu yonkinundi. وتاسعا، fayda kabundi be ga kappenŋa, إن الجمع أفضل مما في الأرض جميعا. On kahime i na ɲa baane, groupe baane, a yan pasanŋunta hoho ga duna ŋiɲen noxondi. قال تعالى: هو الذي أيدك بنصره وبالمؤمنين وألف بين قلوبهم لو أنفقت ما في الأرض جميعا ما ألفت بين قلوبهم ولكن الله ألف بينهم. Alla yimme to ga na kahime, wa an Muhammadu, a kahime, Alla da ga de mati sembe Muhammadu a do jama, Muhammadu haranke ngalli ganna, duna na buren cuna ga, Alla nta soro laga nani kahume, Muhammadu xalori kahume anda. Nuxuta ɲerundi, a do nuxuta lagare. مضارة الفرقة وخطورها. O da honne wari kahon kite, kahon fayda, o da honne wari. O ga na kahi, munna be ga yi, o da honne wari. Sasa o nari, diga mella kampay tekati kenya yi, o ga na sanki me tora be ga yi. مضار الفرقة، wala مضار في الانتقاد، وخطورتها كثيرة جدا. O ga na sanki bakka me, nan boge bakka me, tora be ga yi, i ti xaramoxo Demba Wage Barawali, Allah yarhamhu. Allah ga na hinne, kota ye go hare mugure ɲigo ku, a ti diba kuku, le ɲigo sudo, awa, totoro, hawra go yura muy turi, billah, a hay. O yura mu, o ga ko hunu lem. Billah, ya. Ini tara genda la hayda ni. Ira mu ku kulo ko se bi utu ale ya diba ko. Yo. E da ra mo de mo le. A da lemme su do suwangumalli, suwankarelli. Ho ho do suwankaren ŋari, a ti ho ho ni suwankaren koso. Ho ho da koso. Paki a kose. A ti wakke. I ga daga, a ti xumbane ho ho do suwankarelli ga. I do suwankarelli. A ti ni kafume. I di kafume. A ɲa suwanguma. A ti suwanguma ke i na koso. A ra wa kosene. I ti, "Mba, a ra nta xosene, a wa ti xa ga na kahime, i ra nta xa da. Xa ga na boxe bakka me ita, hari xa saxan banu xa ga nta gemme moxo su, xa na here ɲa xabila kutun kunna maxa kentu. Xaramoxo Demba na ke koy diba kunna. I ti xaramoxo Demba kota kite, an ga na siga xo jenno xondi barawoli, Qur'ana ma Baqara ma wan Nasi, an ga na aya su ko, xarlemma yogo na ti, ke sahanten bay ke wala hangalen gida ke ya xara. Hakke xarlemma nga boyen cabu da de. Ayan de Qur'ana no gondi, Demba wa ke goje, an ga nta ɲini a sahanten ga xarlemma yogo wala han. I ta ra wata xunu kundu tugundi, nanti wa xarangundini, a na illi mujanta kurukurundi. Kago ɲaxalen na siga kam, awa, a ra ɲa, a ra yi, an baga taxu de, dari sun kam. Kurukuru ke, non jelle yar, a na ti kori ta na Allah ma, a taxunde, camion ŋume ndo illen na. Xaramoxo Demba, nda muga pale be goyi, a ti xaramoxo Demba fati halle ucilate, a kagu ɲaxare, yego wani, a ga ti ndagi tunci, barawoli deben karabane, i ga daga na duwa. Fati yego wa ɲana, a ti danginte, i ga bogu do barawoli saga xoren kara. Yaxare ke di talibe ke da afa, barawoli ke saga, an buru tampille sine, min ɲaxen jaxana. Inta bakka, ina gojo no gojo. Naam, fayda hana, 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 mani hana. Tora hana be go gana sanki bakka me. O gana tu onta kahini, onta ɲana bane, walla groupe lemmen nan gabo, kahol lemmen nan gabo, on canki bakka me. Tora hana be gay, mukhalafatul amr rabbani. Wala Allah ɲamariyen jono. Ta hana kinda konanda. Nanti ntuwa wonta golle di a ga n pasangunta. Komen na Allah ɲamari gandin cigin. Golli bure ɲani gadi. Naam. Golle ɲani gadi. Sere gana Allah ɲamari yella gana soxi. Problème ɲanan kitta kedi. Sabu hillandi be gayi. Yangan kata. Ano kitta. Allah dali, "ولا تكونوا كالذين تفرقوا واختلفوا", ma gati, "ولهم عذاب أليم." Tora sikkandi be ga, sankiyen ŋa, lambuye ɲallini, huriyen nari. O gana sanki bakka me, tora naxatandi be gayi. Allah na barake ɲa bakka hinu kudi, a do xeerinu ku. Ken misalen ba maxa Buxari, xidimi ŋuro, Jibrilu yanqana ko annabi dana tuyi nay ma ken be. A bogu, i watella ko sayiba nunda, a da ɲi gaja, a ti munguda. I ga gaje i ga soxi, annabi munguday, tora karagandi, masha Allah, wala quwwata illa billahi, ana mugude, ken ɲani, Allah demande, ana wutonaxa, tora tungundi, oro geniya, o sagene halleya, xonna wunna gabo, tora ɲewundi, o yogonu kumene yogonu xeerinŋa, xeeri wa yogo maxa, o gama kahime su, onta tunu, tora segundi, o gana sanki bakka me, xonno ɲanjambe no kamma, yelli Allah ganta xonno njambo kamma. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، إن شاء الله. Diga men lakin baga tegera, gunona wase dagana, wona be terinka, mo gandu wa lew usuna bugu dome, ina diga mun lakin tega, إن شاء الله. O gana diga ni ke wara, mangangen na maga tingiri de, o na diga mana kutu ka terinka kebe gi maga ina. وجزاكم الله خيرا وحياكم الله.